Ibá Rohingya TV News, aijja 3 tarík Epril 2017 cómbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan State or mazé asé dé musolman ókkolóre decitta banadde inor babute Arkan State or border or Chief Minister Bumuji Thinley óite ar Arkan State or mazé asé dé immigration or zimmadar hítara Aikkafot asé dé Mog ókkolór murubbi ókkol loi dol óiyoré gotá hailla uggúa dhoóñr mitin goijjé dé yían zana giyé. Tóile mitin híbar mazé ziín niki Mogor torfóttun murubbi ókkol uiththé híine endilla abas diyé dé Arkan State or mazé asé dé musolman ókkolóre ziín niki 1982 or kanun mozin decitta boni fare híinoré decitta bonaiyóre ar ziín niki decitta boni nofaré dé iínoré hondilla goríbo dé yían añárar hókumotóttun juab sai en hoiyóre hítara mitinor mazé héndilla tuillé dé yían zana giyé. Tóile héndilla immigration or zimmadar adde border or Chief Minister zibá niki Bumuji Thinley asé híbaye iín ziín niki 1982 or kanun mozin ziín decitta boni fare iínoré decitta boniyóre banaiyóre ziín nobone iínor babute tuáñráre añára kúlasa gorí boyan gorí boyan goráiyóre fúnaiyum en hoiyóre hítara héndilla juab diyé dé yían zana giyé. Arekkán óilde Mongdur uttore ziyán niki Ludaing asé, Ludaingottún Marecor 31 taríkor mazé Bormar hókumotor border guard lunti ókkolé bekosúri Ruáingga musolmanor noujuwan ókkol 11 zonoré bagir faáti loiyóre taallukat asé en hoiyóre dóriyóre ítararé thaná cókor mazé bon goijjíl dé yían zana giyé. Tóile héndilla 11 zon bon goijjíl dé manúic ókkol iínoré Bormar hókumotor border guard lunti ókkolé becá-becí maiddór gorí zulúm gorónor zoriya gotá hailla ínti dui zonoré héndilla zulúm gorí maiddór goríyoré cóhid gorí félaiyé dé yían hóbor faa giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile héçe mari félaiyé dé óilde uggúa Moloi Sóid Ahmodor bái zibár nam niki Moloi Húson, bafor nam Sóiyodulla, ar uggúa Idiris, bafor nam Muhámmod Hácim. Ítara duní zonoré thaná cókor mazé border guard luntiye becá-becí zulúm astar gorónor zoriya tará duní zon gotá hailla cóhid ói giyé dé yían zana giyé. Tóile ar bad baki asé dé ziín niki Ruáinggar noujuwan ókkol asé híinoreyó thaná cókor mazé ehón becá-becí zulúm attasar goríyoré taráre sáik gorédde yían hóbor faa giyé. Tóile Bormar hókumotor torfóttun Arkan State or mamalaré hon rasta loiyóre báñga foribó dé rasta híyan loiyóre nobáñgiyóre héndilla bekosúri Ruáingga musolman ókkolor uore zulúm astar ottasar goríyoré mamala yíanoré fáisala goittó saádde yíanor zoriya Arkan State or mazé héndilla hókumotor uldha karwai aró becá-becí neelibó en hoiyóre ziínoré niki Arkan State or mazé síyasotoré báfedde manúic ókkolé héndilla hoódde yían zana giyé. Arekkán óilde Bormar mazé ze kessú zaga ókkolor mazé ziín niki parliament member ókkolor sit ókkol háli ói giyói, e zaga ókkol híinolla bóliyoré zibá niki uggúa bút goijjé, bút híbar mazé beci issá NLD r partir torfóttun zitté dé yían hóbor faa giyé. Tóile zibá niki Arkan State or mazé M buli hoiyóre town asé, híyanor mazé Mogor partir ukóta, ANP r partir ukóta Dhouta Emong zitté dé yían zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.